Kumusta man ka? Happy birthday! Get well soon! Love you! Happy birthday, Lola Big Beck. Amping diha. Happy birthday, Lola Big Beck. Take care always. And wish you all the best. We love you. Malipayong adlaw na tawhan tiya, hinaot nga hatagan ka sa Ginoo og kusog, paspas nga kaayuhan ug dugang kinabuhi. Ampo nako tiya nga maulian kadayon. Padayon lang sa pag-ampo ug pagsalig sa Ginoo. Hinaot nga maulian na ka sa imong sakit ug hatagan ka og maayong panglawas. Happy birthday tiya! Happy birthday tiya! Hinaot ko nga hatagan pa kag maayong panglawas ug daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Ug daghang gugma ug kalipay kauban sa imong pamilya. God bless you tiya. Happy birthday! I-create ang doa na manood ni Diding, Big, jarang alam na tawhan to lawa. Salamat na ko nga sa ulong ka sa rong lawa sa birthday. Sabi ni Big na silang birthdayan. Munta, adunay kayuhan umabot ka diya. Kaya salamat ng doa. O Ginoo, ang tamo lang kasi masakit. O ko lang kasama ko, apigay ko. O dako ko kalawin mo sa amin ganyan. Ay mo magwa, buti po na pikiya kayo. Ako yan po Ginoo ang mula kasi masakit. Wala na dahil. Happy birthday. Wish na mo sa imong birthday nga tagaan kang maayong panglawas ug taas ng kinabuhi para makauban na mo. Ayaw pawala sa paglaom, salig ka niya kay siya nakahibalo sa tanan. Enjoy your day, auntie. We love you. Happy birthday! Enjoy! Karong adlaw kay imong adlaw tawhan. Dagapaw ta ka sa Ginoo og maayong panglawas ug taas na kinabuhi ang makauban nimo ang pamilya ug mga pag-umangkon, mga igsoon. Og salamat usab sa tanan nga imong gihatag kanako. Happy birthday! Big, happy birthday ha. Sa imong adlaw takon karong. Ito, nabitsahab. Music. 12. Inaot yung unta. Ang Ginoo. Watak yung nakaiwan. Imong birthday. Matalay sa ligan sa Pilipinas. Lagi, salamat po. Basta akong pagkakulang po ninyo. Luwas ka. Biar makutong rubik eh. Lain ako. Diyan kay tungod nga. Isog na masakit. Pero way ko mo sa Ginoo magputa. Ginoo way imposible. Ati ka maayo sa pagkakot. Mura natin ako. Direct mo sa mga birthday. Salamat pala. Ay tiya Big, happy birthday ug happy Mother's Day. Akong wish tiya unta maoki na ang gibati nimo sa imong lawas. Gimingaw namin nimo diri tiya. Salamat diay sa panahon nga naatay mga problema na aka-permi na minaw. Salamat sa imong mga tambag tiya. Happy birthday. Love you. Good morning ma. Then belated Mother's Day. O happy birthday sa mga pinangga namo nga inahan. Salamat kayo ma sa tanan-tanan sa pag-amuma ka namo hantod nga naabot man nga pangedad sa imong mga anak. Ay naot mo mga tagaan pa kaudaghang katuigan sa imong kinabuhi. Ug amo pong giampo mga unta nga ulian ka sa imong ginaba. Bati sa imong panglawas. O ginaot po ko mga sa pag-abot sa panahon sa imong pagpatambal nga maulian unta ikaw kung para makauli na ka diri sa tuang panimalay kay giminaw na jud pod kaayo sa imuha ang imuhang duha ka apo. Ma, salamat kayo sa tanan nga nakakakanunay kanamo sa pag-inka anong problema naagayod ka nga musuporta ka namo. Inaot mi mga moabot ang panahon nga kita
usab karon nga mag-uban dire sa tuang puloy-anan. Inaot ko giampo po na ko sa Ginoo nga ilayo po doon ta kamo diha sa mga disgrasya sa matag adlaw niyong lakaw. Salamat po sa matanda sa inyong birthday karong natawhan ma nga sila si Aloy o si Dodong o kinsa man tong mga tao nga nagsuporta o naghatag kanimo o alang sa pag-celebrate sa imong birthday ma. Daghang salamat ma. Ikaw gid na kanunay sa mo ang mga problema naga-suporta. Thank you ma o amping ka kanunay di ma o mahal ka na mo sa imong mga anak. Mama, I love you so much o amping kanunay di. God bless. Big, happy birthday. 61 birthday. Manghinaot ko nga daghan pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Dayon kanang mga problema, kanang mga ato ang ipagbati karon sa lawas, ato lang nang iampo sa Ginoo nga maayo ta. Ayaw pagpalabi o stress sa imong kaugalingon. Kabahin sa imong panlawas kay wa kun kay lain lang pa nang ato ra mong Ginoo nga mo'y mutabang nato sa tanan o love kay kanamo. Then happy birthday og sa kamo duhang diding kay dungan man gid mo birthday. Happy birthday ninyong duha. Og manghinaot ko sa imuhang pag-uli diri nga maayo na ka nga wala na yung mga kanang kasakit nga moabot sa imong kinabuhi. O daghan kaayong salamat sa imong birthday karon bisag wala ka dire sa amoa manghinaot lang ni nga sa sunod nimong birthday maghiusa ta mag-uban ta aron pag-celebrate sa imong adlaw nga natawhan. Osbon ko, happy birthday. Birthday day. Kamusta mo kauli mo? Kamusta mo kauli karon? Dili. Gusto naman ka diha. Maluwag Diyos. Sakit. Sige. Maluwag ang Diyos dahil mulian ka. Ayun. Paling basok rin doon. Paling kamot. Bahala na mga problema diha. Gawa sa simong huna. Mga stress ni mo. Ang imong nunaon. Ang imong kugulingon. At kay mga apo. Mga nagulak ni mo. Mga pamilya. Lapas tupo. Ang ningkamot. Huwag ka. Magpakabuhi. Ito second. Mara kong imon mo nga happy birthday tagatog may panglawas sa taas ng kinabuhi sa Ginoo ang magkauban pa ta sa tanang sa dugay nga panahon. Ayun. Mayon taog may lang pagkaopera nimo dito tang mga kuan pagkimo sa mga kuan sa finding sa imong sakit mayroon ta dili nga ingon nga makanser tampo lang ta sa Ginoo day ulibasog yun diha kamot sa makakauli karon ug mabaw sa sunod adlaw maghulat minimo dire ug happy birthday nimo. I pray she finds your light and hold it in her heart as darkness fall each night. Remind her where you are, every mother's prayer,
every child knows. Need to find a place, guide her with your grace. Give her feet so she'll be safe. Lead her to a place, guide her with your grace. To a place where she'll be safe. Need to find a place, guide her with your grace. Give her feet so she'll be safe. Big, daghang kang salamat ng kabantagon sa imong espesyal nga adlaw na tawhang bihatag sa Ginoo. Natunta nga daghang pangatuigan nga imong madawat ikan sa atong mahal nga paglahan. Bisan pa sa mga pagsulay nga imong naangkon karon, apan salamat gyapon nga lig-on ang imong kaugalingon sa pagdawat. Kay nag-ingon ang Ginoo nga walay dili niya madaog sa iyang pagsulay kung imo yung antuson ihatag dili nga ihatag ang pagsulay nga dili nimo madaog gyud nimo bik. So laban lang, mahal ka namo ang ig-agaw. Happy birthday o malipayon ka bisan naa ka sa layo, pero kami usab layo nimo pero ang amo kasing-kasing haduol diha ka nimo. I love you my dear ig-agaw. Kining tanan akong gipangayo Ginoo nga imo gyud siya nga taga kusog kabaskog kalig-on kanunay hangtod nimo uli siya sa iyahang Pinoy-anan nga malipayon. God bless you my dear cousin. Hi, Day Big. Happy birthday sa ato ang duha. Akong panginaot nga unta, tagaan pagkaog taas nga kinabuhi og happy nga family. Sa likway sa ng mga kuan diha, mga hugon-hugon sa imong dughan. Then magmalipayan ta sa atong birthday duha karon kay ako 64 na, ikapod mga 62 siguro ka, 62. Unang di na to i-mind ang mga stress sa kinabuhi. Dapat mag-enjoy lang ta sa atong life kay mao ra ginay sumpay sa atong kinabuhi dayon gipalabidyo ka nako dira ako mga anak na ada gipapauli nako tungod sa imong birthday nga dili ka unta magmasulubon bisan ingana imong sitwasyon kanang dugangan pagyuglain pang mga katuigan dayon unta makuan nimo sim kasing-kasing nga palangga ka namong tanan dayon bahala na lag ula tay dagkong handa at least itaganto sa Ginoo kinabuhi nga kuan hapsay isan na kay sakit pero akong gitanaw nimo strong kayo ka nga pagkatao kay pakita namo nga dili ka nagkaluya imong ipakita nga kanunay gud nga lagsik imong kuan lawas mo nang ipadayon din na imo ang positive nga kuan sa imong lawas kay diha ra jud makita nga unsa di ay kusganon nga pagkatao dayon kusganon po sa Ginoo diha gyud ta nagkuha og kanang kusog sa kuan atong lawas sa atong pagsalig og pagma sa Ginoo day mo nang happy birthday then ako dili pod na ako koy handa gamay nga ako mga silingan diri nagkuan pod sa akong birthday ako na po ni ikalipay dungan tag birthday ang akong handa po nimo diha sa Cebu dayon I love you very much maura gyud na og still beautiful always sige